hilang. Semua akan hilang. Semua zaman ada orangnya, semua orang ada zamannya. Semua tokoh ada masanya, setiap masa ada tokohnya. Kalau ada orang tak lupa, ingat semuanya, nama dia google.com. Kalau ada orang ingat, tak ada lupa, ingat semuanya. Ada syekh saya, Ustaz Abdul Somad, ya, saya ada syekh, dia ingat semua. Siapa namanya? Syekh AI. Manusia lupa hadis, lupa ayat. Tapi ada yang lebih parah lagi, lupa anak, lupa bini, lupa kampung, lupa nama. Itu bukan manusia, itu amnesia. Lupa. Manusia ini ada penyakit lupa. Afatul ilmi an-nisyan. Penyakit daripada ilmu adalah lupa. Innal insan, sesungguhnya manusia, lafi khusr. Semua manusia ini rugi. Orang kaya rugi, orang miskin rugi, orang viral rugi, orang yang tinggal di hutan rugi, orang yang tinggal di bandaraya, semuanya rugi. Manusia disedarkan bahawa tiada yang beruntung satu pun, sebab dia semua akan mati. Jangan sombong. Kenapa? Sebab rumput yang engkau pijak-pijak pagi ini boleh jadi akan tumbuh di atas kubur engkau besok pagi. Jangan angkuh, jangan takbur. Kenapa? Rumput yang dipijak pagi ini di bawah tapak kaki, esok pagi akan tumbuh di atas kubur kita. Sebab kita pun semua akan mati, masuk ke dalam liang lahat. Kita akan menjadi kenangan saja. Sekarang kalau kita jumpa, kita akan ditanya orang, apa kabar tuan? Duduk kat mana? Di mana? Orang mana? Orang Kelantan. Dekat dari masjid Beijing. Oh, dekat. Waktu Ustaz Samad dulu bagi tazkirah duha, ada datang? Ada. Tapi muka tak nampak. Streaming. Sampai masanya kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Berapa banyak orang-orang yang kaya hilang ditelan zaman. Kalau ada orang yang kaya merasa dia selamanya dia kaya, maka tak ada yang lebih kaya daripada Qarun. Saya belum pernah lagi jumpa dengan orang, Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Waalaikumsalam. Kenalkan, saya keturunan Qarun. Tak ada. Siapa yang lebih hebat daripada Fir'aun? Tak ada. Siapa yang lebih hebat daripada Namrus? 400 tahun berkuasa di dunia. Namrus hilang. Semua akan hilang. Semua zaman ada orangnya, semua orang ada zamannya. Semua tokoh ada masanya, setiap masa ada tokohnya. Dan sampai akhirnya kita pun akan mati menghadap Allah. Maka kata Allah, innal insana lafi khusr. Semua manusia ini rugi. 3, illal ladzina amanu. Illa istithna, exception, kecuali ada orang yang beruntung. Ada. Siapa dia? Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Menurut ahli sunnah wal jamaah, iman itu mesti ada 3. Yang pertama, at-tasdiqu bil qalbi, hati percaya. Yang kedua, diucapkan dengan lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Yang ketiga, al-amalu bil arkan, melaksanakan ibadah dengan badan, tangan, kaki, mata, telinga, mulut, lisan, hati, fikiran. Inilah baru dia disebut dengan iman. Saya ada kawan ustaz, dia rajin puasa sunat, tapi dia tak bersyahadat, dia tak beriman. Saya pernah naik pesawat terbang, dibagi air minum, saya pun minum. Lalu yang sebelah saya ni saya tanya, awak tak minum? Saya puasa. Oh, dia puasa pula, tak minum. Saya tak minum, saya puasa. Tapi saya tak Islam, kata dia. Dalam Islam syarat diterima ibadah yang pertama adalah iman. Siapa yang wajib berpuasa? Muslim baligh berakal. Siapa yang wajib sembahyang? Muslim baligh berakal. Wa may yabtaghi ghairal Islam, siapa yang tidak bersyahadat, falan yuqbala minhu, maka segala amalnya tidak diterima Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia rugi. Maka kalau kita sayang kepada jiran, kepada kawan, kepada sahabat, maka kita ajak dia bersyahadat. Sebagaimana Nabi berkirim surat kepada Raja Persia namanya Kisra. Kisra,
Ini surat. Manakala sampai surat itu kepada Kisra, Kisra mengoyak surat itu. Sampai berita itu kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, surat engkau kepada Kisra sudah kami sampaikan. Bila dia baca, dia koyak. Apa kata Nabi? Mazzaqallahu mamlakatahu. Semoga Allah pun mengkoyakkan kekuasaan dia. Panglima perang bernama Hormuz. Hormuz dikalahkan oleh panglima perang dari Islam bernama Khalid ibnul Walid. Itulah dia Selat Hormuz. Persia. Persia berubah menjadi Islam, bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Begitulah Allah mendakwahkan Islam melalui lisan Nabi Muhammad SAW. Surat Nabi dibawa oleh sahabat Nabi namanya Hatib bin Abi Balta'ah. Surat itu dibawa sampai ke Afrika Utara, diterima di kota Alexandria oleh seorang bernama Muqawqis. Muqawqis membaca surat Nabi, dia cium surat Nabi, dia bagi minyak wangi, dia letakkan dalam box kayu. Selepas itu dia kirimkan hadiah, dia bagi madu asal banha kepada sahabat yang membawa surat ini namanya Hatib bin Abi Balta'ah. Dia bagi kain, dia bagi bighal. Bighal lebih besar daripada himar, lebih kecil daripada kuda. Dia bagi asal, dia bagi 2 orang perempuan. Yang satu bernama Sirin, yang satu bernama Maria Al-Qibtiyah. Dari Maria Al-Qibtiyah ini lahir anak Nabi, seorang lelaki bernama Ibrahim, umur 18 bulan, meninggal di Madinah, dikuburkan di pemakaman Baqi. Maknanya apa? Ada raja-raja yang tak Islam ini yang benci kepada surat Nabi, tapi ada yang menerima, tapi dia malu-malu untuk masuk Islam. Surat Nabi dikirim pula kepada Rum, nama dia Hirqal. Hirqal menerima surat Nabi. Apa isi surat Nabi? Aslim, masuk Islam engkau, taslam, engkau akan selamat. Wa illa fa'alaika dzambul arisiyin. Bila engkau tak masuk Islam, semua dosa orang Rum, maka engkaulah yang akan menanggung dosanya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah pemimpin. Kalau dia bersyahadat, semua rakyatnya ikut, maka dia mendapatkan pahalanya. Tapi kalau dia menolak, maka semua dosa dia yang akan menanggungnya.